Mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale okondeka mwa Ambuye lero pa 21 September 2024 pamene mpingo tikulemekeza Mateo Woyera mpostoli ndi wamthenga. Mateo Woyera. Ndiye tisawerenga mawu ochokera mu kalata ya Paulo Woyera kwa Aefeso pamutu 4 ndime 1 mpaka 7 kenaka ndime 11 mpaka na 13. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Judith Banda kuchokera ku Girime Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiwerenganso uthenga wabwino monga adalembera Mateo pamutu 9 kuyambira 9 mpaka na 13. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eugenio Cookie kuchokera ku St. Louis Montfort Parish, Balaka, mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Umodzi wa mpingo umene uli thupi la Khristu. Mawu ochokera m'buku la Efeso. N'chifukwa chake ine womangidwa mndende chifukwa chotumikira Ambuye ndikukupemphani kuti chifukwa Mulungu adakuyitanani muziyenda moyenerana ndi kuyitanidwako. Muzikhala odzichepetsa, ofatsa ndi opirira nthawi zonse. Muzilezerana mtima mwachikondi, ndipo muziyesetsa kusunga umodzi wa Mzimu Woyera pakuluzana mu mtendere. Pali thupi limodzi ndiponso Mzimu Woyera mmodzi. Monganso pali chiyembekezo chimodzi chimene Mulungu adakuyitanirani. Pali Mbuye mmodzi, chikhulupiriro chimodzi, ubatizo umodzi. Pali Mulungu mmodzi amene ali Atate a anthu onse. Iye ali pamwamba pa onse, amagwira ntchito kudzera mwa onse, ndipo ali mwa onse. Komabe aliyense wa ife adalandira mphatso yakeyake yaulere, molingana ndi mmene Khristu amaperekera mphatso zake. Iyeyu ndiye amene adapereka mphatso kwa anthu. Mphatso zake zinali zakuti ena akhale atumwi, ena aneneri, ena alaliki, ena abusa ndi aphunzitsi. Ntchito yawo inali yakuti akonzeretu anthu a Mulungu kuti akagwire ntchito yotumikira ndi yolimbitsa mpingo umene uli thupi la Khristu. Motero potsiriza tonse tidzafika ku umodzi umene umapezeka pakukhulupirira ndiponso pakudziwa Mwana wa Mulungu. Pamenepo tidzakhwima ndithu ndi kufika pa msinkhu wathunthu wa Khristu. Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amumthenga wabwino monga adalembera Mateo Woyera. Pa nthawi yomweyo Yesu atachoka pamenepa adaona munthu wina dzina lake Mateyo ali pa ntchito mu nyumba ya msonkho. Adamuwuza kuti, iwe unditsate. Iye adanyamuka nkumamutsatadi. Tsono pamene Yesu ankadya mu nyumba, kudabwera anthu ambiri okhometsa msonkho ndi anthu ochimwa kudzadya nawo ndi Yesuyo ndi ophunzira ake.
Pamene Afarisi adaona zimenezi, adafunsa ophunzira a Yesu kuti, bwanji aphunzitsi anu akudya pamodzi ndi okhometsa msonkho ndiponso ndi anthu ochimwa? Yesu atamva zimenezo adawayankha kuti, anthu amene ali bwino sasowa sing'anga ayi, koma amene akudwala. Kamvetsetseni tanthauzo la mawu a Mulungu aja akuti, ndimafuna chifundo osati nsembe ayi. Inetu sindidabwere kudzayitana anthu olungama, koma anthu ochimwa. Ndi mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Chaka cha Mateo woyera. Timafuna timudziwe munthuyo. Timudziwe Mateo. Mateo tinene kuti anali munthu wophunzira. Siye makhala pa ntchito yokhometsa msonkho, sono aneda kuti akhale wophunzira. Mateo amadziwa bwino malemba oyera, chipangano chakale. Amadziwa bwino kwambiri. Timadziwa zimene chifukwa mu uthenga wake timazindikira kuti amadziwa zambiri za mawu a chipangano chakale. Amadziwa bwino malemba oyera. Tsono anali munthu amene amasunga chiyuda chenicheni. Za iyeyo Yesu adzanena kuti anali ngati mphunzitsi wa malamulo amene adaphunzira za ufumu wakumwamba, ngati mwini banja amene amatulutsa zinthu zatsopano ndi zinthu zakale mu nkhokwe ya chuma chake. Tikupeza mawu amene pa Mateo 13 ndime 52. Mateo tamva kuti Yesu anamuyitana. Iye sanakayike, koma amuvomera ndithu kumutsata. Pakana anachita phwando pamodzi ndi anzake amene amagwira nawo ntchito limodzi, okhometsa msonkho ndi anthu ena ochimwa. Yesu nkumayankha kuti anthu amenewa ndi amene ndadzera ineyo. Anthu ochimwawo, koma inuyo Afarisi amene mukuti ine ndikuchimwa popeza kuti ndikudya ndi anthu okhometsa msonkho, inuyo ndinu ochimwa. Inuyo simunasinthe, simufuna kusintha. Kama tisiye zimenezo. Apa titsate Mateo amene wachita chaka atatsata Yesu, atatembenuka mtima, ndinene chonchi, adachita chaka kuyitana anthu anzake, kuchita chaka chifukwa chakuti wasinthidwa. Pamene Yesu anamuyitana, abale okondeka, mtima wake udalasidwa ndi chikondi cha Mulungu, chifukwa Yesu ndi mtima umene udakonda anthu. Pamene Yesu amayangana mu maso a munthu, mangana mu mtima wa munthu amalasidwa ndi kutembenuka. Timulole Yesu kubwera kutiyitana ifeyo, monga mmene anachitira ndi Mateo, kuti Yesu bwerani mundiyitane ndipo ndivomere. Inenso ndione kuti mtima wanu kulasa mtima wanga, inane ndivomere ndisinthiretu. Inde Ambuye Yesu ndithandizeni. Koma tibwerere kwa mkulu uja Mateo amene tikumulemekeza lero. Ndi munthu amene watithandiza kwambiri pa Chikhristu chathu. Pamene Yesu adauka kwa akufa, Akhristu ayamba aja amayamba kutola nkhani zosiyanasiyana zokhudza moyo wa Ambuye athu Yesu Khristu. Ndipo nali kuyikira pamodzi zinthu, kumikira ngati zophunzitsa zake za Yesu, mayikira limodzi, mamirakuli ake kumayikira limodzi, mawu ena ofunika kuposa Ambuye Yesu amene anali kugwira mtima anthu kuti anati Yesu anati kumayikira limodzi mawu a Yesu. Anthu Akhristu ayamba aja atwete kumayikira limodzi kuti akumbukire, kuti asayiwale zimene Yesu anaphunzitsa. Tsono mchina ngati kutola nkhani zokhudza za moyo wa Ambuye Yesu.
Mateo adatani? Mateo adatenga zimenezi zophunzitsa za Yesu, za malamulo, mafanizo, mirakuli, anaziyikira limodzi. Ndipo amatenga zimenezo nkumalemba mu chinenero cha Aramaiki chimene Yesu amalankhula, chinenero cha anthu amba. Tsono Mateo anaganiza kuti ndisalembe mu Chigriki, amadziwa anthu Chigriki, koma ndilembe mu Chiaramaiki kuti anthu amvetse, asayiwale maphunzitso a Yesu, asayiwale. Ndiye Mateo anatenga zimenezo nkumalemba nditu kuti anthu asayiwale. Ndiye amaphunzitsa anthu malaliko a Yesu, mafanizo a Yesu, mirakuli ya Yesu, zonse zimene Yesu amanena, kumakumbutsa anthu amene pachiyambi paja amapitabe ku sunagoge, tchalitchi la Ayuda. Koma Mateo amene amadziwa kwambiri za chipangano chakale anali kukwaniritsa mawu a chipangano chakale ndi mawu a Yesu, ndi mawu a Yesu. Machitule Mateo anayamba kuphunzitsa mpingo, tinene kuti eklesia, mpingo wa Yesu, eklesia katolika, mpingo wa Yesu. Kumayika nditu kwa Kristu nkhokwe yatsopano, kumadzaza moyo wawo ndi mawu a Yesu kuti asayiwale. Mateo anagwira ntchito yayikulu. Iye anengati woyamba kukonza tinene kuti uthenga. Koma uthenga iye adalemba mu Chiaramaiki, si uthenga umene tili nayo ifeyo. Uthenga umene tili nayo ifeyo udalembedwa mu Chigriki. Iyeyo analemba mu Chigriki, ndi umene tili nayo ifeyo. Chifukwa chani uthenga winawo? Sikuti ndi uthenga wina, koma nachina kati kukwaniritsa pamene anatolanso mawu ena amene Luka adalemba, ndi mawu ena amene makamaka Mariko adalemba, ndi kumakwaniritsa ndi kumalemba tsopano uthenga wake, uthenga wa Mateo. Uthenga wa Mateo ndi uthenga wautali kuposa ena onse. Ma chapter 28 Mateo anatipatsa mawu ambiri. Uthenga wake kwenikweni umanena za ufumu wa Mulungu. Ufumu wa Mulungu umene udalembedwa mchipangano chakale cha Mesia. Amalemba za Mesia. Ufumu wa Mulungu umene wafika tsopano pake penipeni mwa Yesu Kristu. Timadikira Mesia, pano pa Mesia wafika. Mateo kuyambira pamene Yesu adabadwa mpaka na pamene anamwalira amatiuza za chipangano chakale ndi chipangano chatsopano. Kuna kuti chipangano chatsopano chikukwaniritsa chimene chipangano chakale chidanena. Ndiye uthenga wa Mateo ukutiphunzitsa mwachisanso mupite ukaulenga ati zophunzitsa za mapiri, za papiri. Yesu anakhala ngati the new Moses, malamulo atsopano. Mudamva adalemba kuti ine ndikuwuzani kuti, anakuwuzani kuti musachite chigololo, ine ndikuwuzani kuti, anakuwuzani kuti musaphe, ine ndikuwuzani kuti. Yesu kukwaniritsa. Mateo akutenga zakale ndipo kutenga mawu a Yesu kumakwaniritsa uthengawo. Paliponso mafanizo. Mateo akulemba zambiri za mafanizo a ufumu wa Mulungu. Mateo ndi uthenga wa ufumu wa Mulungu. Yesu ndi mfumu, ufumu wa Mulungu. Mafanizo tukaulenga kuyambira pamutu 13 pali mafanizo. Mateo anayikira limodzi mafanizo amene anatola kuchokera kwa Kristu amene amakumbukira. Mafanizo a ufumu wa Mulungu. Mateo kuyambira pa mutu 25 mtsogolomo akutiuza zambiri za chiweruzo chomaliza. Chiweruzo chomaliza kuti padzakhala chiweruzo. Mateo matiuza zambiri za chiweruzo. Makamaka Mateo ndi amene akutipatsa za eklesia. Eklesia kuti mumpingo anthu ayenera kukhala motani. Eklesia katolika umene udapangidwa pa mwala wa Petro, mwala wa chikhulupiriro cha Petro. Amatiuza zambiri za udindo umene wa Petro, udindo mumpingo. Ndi uthenga umene tili nawo lero, abale okondeka. Mateo
nanga ifeyo. Iye walemba watisira ifeyo kuti timawerenga mawu a Mulungu, timawerenga amitenga, timawerenga. Mina kunyumba kwathu tilibe ndi uthenga umene, tilibe ndi malembo woyera amwene. Abale okondeka, ife tinali ndi anthu amene anatisira ntchito zosiyanasiyana za Yesu, koma ifeyo timagwiritsa ntchito mawu onsewa kapena mufuna kuti anthuwa analemba pachabe, analemba popanda phindu, analemba kutilembera ifeyo kuti ifeyo tipindule ndipo tipulumuke. Enafe olo kuwerenga kumene sitinawerenge, enafe mpaka na pano sitinawerenge uthenga wa Marko, wa Luka, wa Mateo, wa Yohane, osanena za chipangano chakale. Tiwerenge uthenga umene watifikira ifeyo kuti tipulumuke. Mateo lero akutikumbutsa kuti inuyo muwerenge zimene Yesu adachita kuti mupulumuke. Mukapanda kuwerenga simudzakumbukira, simudzadziwa zimene Yesu watiphunzitsa. Mukadzawerenga mudzadziwa ndipo mudzapulumuka. Mateo oyera mutipempherere ifeyo. Mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Oyera. Amen.